Durante máis de 20 anos, o Concello de Pontevedra estivo prorrogando o contrato por obra e servizo da encargada de normalización lingüística. Así o anunciou hoxe o Partido Popular. Un tipo de contrato que, segundo a lei, está limitado a un máximo de 4 anos e que despois debería sacarse a concurso público. Ademais, segundo anunciaron hoxe os populares, esta traballadora pertence ao Consello Local do Bloque Nacionalista Galego na cidade. Quiero dejar claro que no nos consta, y lo digo así, ningún reproche en el trabajo que ha realizado la persona contratada. Y estoy convencido que lo ha hecho de una forma adecuada. Pero aquí se han saltado a la ley de forma flagrante, porque, como todos saben, para acceder a una plaza de larga duración en un ayuntamiento o un servicio público, hay que hacer una oposición a una plaza pública. No es lógico, no es ético y no es moral que se vayan renovando contratos de obras y servicios durante 20 años y no es normal que no se saque a plaza pública esto. O Partido Popular asegura que existen numerosos informes do Departamento de Intervención e de Persoal alertando da necesidade de regular este posto de traballo algo que leva aos populares a acusar directamente ao alcalde de Pontevedra. Esto se ha hecho así porque el alcalde ha utilizado el poder que tiene como alcalde para inhibir los informes del servicio de intervención. Intervención avisa de que esto es irregular y el alcalde levanta e ignora este informe de intervención diciendo que se puede o que él cree que se puede hacer. Con tantos informes de intervención, vamos a hablar en un supuesto que esto acabase delante de un juez, sería difícil de explicar que después de 20 años un contrato de obras y servicios con tantos informes en contra de intervención y del servicio de personal no tuviese un reproche legal. Os populares acusan ao Concello de empregar dúas varas de medir, unha para persoas afíns ao Bloque Nacionalista Galego e outra para o resto dos traballadores. En breve, algunas personas del Concello de Pontevedra van a tener que irse a la calle después de estar muchos años en este ayuntamiento porque no se va a aplicar el mismo tipo de beneplácito que se ha tenido con otras personas que sí lo tienen. Quiero recordar, además, que aquí se han despedido recientemente a trabajadoras del Concello de Pontevedra impunemente, porque hay dos varas de medir. Una, la vara de medir para la gente afín al BNG, y otra, la vara de medir para los demás pontevedreses. O Partido Popular asegura que hai máis contratos irregulares e por iso volve a exixir a creación dunha comisión de investigación.